Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Naz, kanalıma hoş geldiniz. Hiç böyle bir şekilde başlamamıştım videoya ama bu sefer slime oynayarak başlıyorum. Bugün size bayağıdır benim bunu unuttuğum bir slime'ı göstereceğim ve de onu renklendireceğiz. Evet, rengiyle çok güzel ama ekranda bulanık. Bulanık mı tam bilemiyorum ama bana bulanık geliyor. Arkadaşlar hemen bir silmem lazım ekranımı. Sildim. Daha güzel değil mi şimdi? Tamam. İyi. Sildim arkadaşlar. Çok güzel oldu şimdi ekran. Arkadaşlar bunu ben uzun zamandır unutmuşum böyle. Ondan sonra dolabımda bekliyormuş. Ben tüm slime'larımı attım zannediyorum arkadaşlar. Bir de gördüm annem benden bir deterjan istedi. Bir baktım dolaba. Slime. Şok oldum. Ondan sonra bir baktım. Kopuyor. Gram uzamayan bir slime. Sıcak su falan yaptırdım. Çok güzel oldu. Bakın böyle açıla bir hal kalan bir slime. Renklendiriyorum pembe boya. Uyuyorum la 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 la. Sanırım bu bayağı bir sürecek arkadaşlar boyama işlemi. Bayağı boyamak istiyorum çünkü. Bubbly slime olmasını istiyorum. Kıvamı zaten öyle de rengi de pamuk şekeri renginde slime. Çok istiyorum arkadaşlar. Bu arada buradan Ede altına sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorum. Ve bir 10 gün, bir 10-15 gün daha video çekemeyeceğim büyük bir ihtimalle. Kuzenim gelecek. Ondan sonra biz pazar günü Gaziantep'e falan gidiyoruz. Ondan sonra işte böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar size göstermek istiyorum şu anki durumunu. Arkadaşlar burası benim ders çalışma odam bu arada. Her yer darmadan gideceğimiz için, Gaziantep'e gideceğimiz için. Şöyle arkadaşlar. Ay görünüyor slime cihazım. 2 dakika 50 saniye. 3 dakikaya yakın olmuş arkadaşlar ya. Ancak konuştum. Slime'ımı tanıttım ve boyadım ancak. Bu renk vermek çok fazla. Bu rengi iyice yemeli arkadaşlar ya. Ben bununla birazcık oynayayım hem yer. Arkadaşlar gibi bir renk sanırım sizi bekliyor. Renk gittikçe ötleşiyor. Bakın burada yeşil var, can kurtaran boyalar iş başında. Birazcık da yeşil katalım bakalım. Olan oldu zaten slime'a. Hayatımı kurtarır belki yeşilin, belki de öldürür beni, bilmiyorum. En kötü ihtimal birazcık eski farlarımızdan falan koyacağız. Bilmiyorum artık nasıl bir şey olacak. Ay sesler müthiş. Arkadaşlar renk gibi bir şey oldu yani. Kamerada şu an size daha mavi gözüküyor arkadaşlar kamerada sanırım. Tam mavi değil de değişik bir renk gözüküyor size. Biraz daha pembeden yardım alacağız. Ses geliyor mu arkadaşlar bilemiyorum ama kardeşime tuvalet eğitimi veriyor anne. Yani tuvalete alıştırıyor.
Evet, hiç konuşmadan hemen yoğuracağım. Ses müthiş. Renklendirdikten sonra daha böyle bir şey oluyor. Uzayan, hiç kopmayan bir şey oldu. Sesler eksiği yok, fazlası var. Renklendirdikten sonra. Arkadaşlar ben beyaz bir slime yapmak istiyorum. Ama beyaz tutkallarla da bildiğiniz her tutkalla yani slime olmuyor. Beyaz slime yapmaya çalışırken de olmuyor arkadaşlar. Maalesef beyaz slime olmuyor. Yani ben yapamıyorum. Tüm renkleri kattık. Bir de şunu katalım bakalım. Belki bu bizim hayatımızı kurtarır. Belki iyice bir şeye kavuşturur artık. Uf be. Yiyesim geliyor bu şeyi arkadaşlar, slime'ı. Bakıyorum. Renk arıyorum. Aha. Can kurtaran geliyor. Çekilin yoldan. Mavi. Daha demin de slime'ım zaten maviydi. Mavi kesinlikle can kurtaracaktır. Kurtarmazsa artık slime'ın işi bitti. Yani rengi gitti. Diyelim de hala oynanabilir. Ben bu videoyu güzel bir renkli slime'la bitirmek isterim doğrusu. Ay, mavi de renk verecek sanırım ya. Bence can kurtaracak arkadaşlar. Size tavsiyem mavi slime'a pembe boya katmayın. Ondan sonra katsanız bile üstüne yeşil, üstüne de kahverengi, üstüne de tekrar mavi katmayın. Olacak, bir de şu kınama ekleyelim ya. Neler ekledim. Arkadaşlar yapılışını hemen söylemek istiyorum. Tutkal kullandım. Ama bildiğiniz tutkal değil. Mona Lisa Slime PVA'lardan kullandım arkadaşlar. Küçük boylarından. Mavi rengini. Ondan sonra bu benim ilk yaptığım slime'dı. Geçen sene yaptım arkadaşlar ben bunu. Ondan sonra arkadaşlar bebe yağı, tıraş köpüğü. Yani öyle su, şampuan falan kullandım. Bir de boraks. En önemlisi. Evet arkadaşlar, size bir gül yapıyorum buradan. Ay. Adı Gül olan arkadaşlarım var mı? Bir tane var ama adı Gül değil. Annesinin adı Gül. Zeynep Ekim. Tanıyorum, o benim sınıf arkadaşım arkadaşlar. Ona buradan selamlarımı yolluyorum. Zeynep'ciğim. Evet arkadaşlar. Uf, hadi. Şu görüntü müthiş. Çok güzel.
Miyav. Arkadaşlar şu an bir kaba su hazırlayacağım. Ama hangi kaba işte. Renk daha fazla ilerlemiyor. En son gelen nokta. Ya of. Rengine bayıldım diyemem. Ama kıvamında hiçbir değişiklik yok. Hatta fazlası bile var, çok güzel. Arkadaşlar gelin bir deney yapalım. Burada benim oyunum var. Şuradan çok az ama çok az bir parça şey alacağım. Slime aldım. Ancak bu slime'a şu kadar havada yağ alayım hatta. Şu kadar da bir oyun hamuru aldım. Karıştıracağım. Çok merak ediyorum nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bir arkadaşımla yapmıştık. Berçem Rozber, Şevval TV yani. Çok güzel olmuştu. Ama bunu bilemiyorum. Olmuyor. Yok arkadaşlar. Bu bayağı bir çabuklaştı. Oyuna hamuru katmayı sakın ve sakın denemeyin. Yoksa oluyor. Çok kötü oluyor yani. Ellerimi şu an ıslak mendille siliyorum. Arkadaşlar birazcık üşüttüm sanırım. Arkadaşlar üstünü bir yarım saat beklesen köpük köpük oluyor. Bu slime bir harika. Hatta arkadaşım falan da her şeyini verdi. Ben yaptım onu da. Eda Altun'a da ben yaptım. Ama kendisi de müthiş slime ustası. İsterseniz bir gün size bir tarif versin yani. O kadar değil. Oo, çok güzel. Renk gri oldu diyebilirim size neredeyse. Akışkanlı. Akışkan. Dillere destan bir slime. Bir slime yapmışım arkadaşlar. Tabletimin şarjı var mı bakayım, ona göre şey yapacağım da arkadaşlar. Fotoğrafını çekeceğim. 14 dakika oldu. Ve ben hala videoyu kapatmadım. Ne güzel ses çıktı. Kameram çok güzelken arka arkaya videolar çekeceğim arkadaşlar. Videomuz bitiyor. Ay. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Bakın gözlük. Aa. BB'lerim nerede? Yok. İşe bakar mısın? BB'lerim yok.
Bu Beybey'ler olur mu ki? Olmaz değil mi arkadaşlar? Şu kadar bir gözlük Beybey'ler var. Nerede koca kafalılar? Arkadaşlar size bir gün gazete baskısı videosu çekeceğiz. Evet, ben çekeceğiz zaten. Bu videodan sonra bu videoyu kapatacağım. Yüklemeden hemen arkadaşlar aloe vera maskesi yapımı videosu gelecek. Ya niye söylüyorum ya? Neyse. Aloe vera maskesi yapmayı bilenleriniz var mı? Ya da aloe vera'yı bilenleriniz var mı? Benim arkadaşlarım kesinlikle biliyordu çünkü okulda çok fazla bahsettim. Ay dur git. Slime'a doyamadım arkadaşlar. Arkadaşlar çok katılaşan slime'larınıza sıcak su banyosu öneririm. Evet arkadaşlar bu videomda böyleydi. Maalesef güzel bir slime rengiyle bitiremedim videomu. Onun yerine hangi slime olarak devam etsin bizim videomuza? Ne slime olarak devam etsin? Rengini çok beğendiğim flütüm gel buraya. Evet arkadaşlar onun yerine böyle bir slime'la videoyu bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bu videodan sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Bir sonraki video kadar hoşça kalın. Çocuk kalın. Bay bay.